journey deep into darkness. There will be no more stories after this one. What is she doing? Why is she doing this? They're watching. Why isn't she turn coming? She's doing this for him. She wants to rescue him. He's already dead. I can feel you coming. Quiet. Oh, how rude of me. I never told you of the others. ในเรื่องเล่นเกมในเรื่องกันดีก You ว่า hear them too, right? They've been around ever since the tragedy. Well, that's not quite true. Some are old, some are new, but they've มันจะพาไปไหน changed. มันจะพาไปที่ไหน I think the darkness changed them, just like it changed her. Can you see them? Over there. Why isn't she looking? Why aren't you looking? He's in hell. Look, up ahead. วิพาไปไกลมากเลยน่าจะ You พายลึ see ก it มาก too? อ่ะ You promised you came. Yes. It is real after all. She's finally arrived in the land of mist and fog. The place the Northmen call Hell. Turn back. Go back. Go back. It's not safe. Go back. Go back. Go back. Go It's back. not safe. It's there. They're here. Can you see them? I can see you. Look around and you will see them. The drowned, the sick, the slain. Here they lie, rotting in the fields and rivers of hell. But the dead don't always lie still here. You see them. อยู่รอบข้างก็แบบ This is not a place of rest. ศพกับศพทั้งนั้นในน้ำก็ศพน้ำเน่าด้วย They're going to do that to you. Can you see them? แต่รับประกัน Can you ได้เล see ยว่า them? ไม่มี They're จ going ระ to do เข้ that to you. They're watching. Stop. เสียงแม่งแบบว่าซ้ายขวาข้างหูเนี่ย They're โอ้ watching. โหแม่งก็สุดเกินแล้วสุดเกินเลยไม่เกมผีเนี่ยมันเลยนะ They're watching her. You're so close to the darkness. Go back. Can you feel it? What is she thinking? I can tell you. She's afraid. Wouldn't you be? You'd think she would get used to it by now after so many years. But the darkness, it just builds onto itself, growing stronger, towering over her. You might try and ignore it, turn away. But it's always there, just out of sight, where you're most vulnerable. It's like it knows that just enough light is all you need to see its suffocating power. They can feel you. You might think she's brave to go on this journey on her own, but it isn't bravery that drives her. Bravery only means something to those afraid of death. Then it was fear, runs far, far deeper. She can't. What is she looking at?
too late to get into the boat and go back. No one will judge her. No one will ever know. Oh, she heard us. There's no going back. You can't do it. Senua pushes away a world that conspired to cause so much suffering. There's nothing to go back to, and worse to look forward to. Why don't you join us? Maybe you too have a part to play in this story. เอาละบังคับเองได้แล้ว Do not forget my stories, Senua, because your darkness comes from hell, and your fate lies there. They say the burning of a corpse will take you straight to Hela's gate, but gods and the living will follow this path. You must leave the Isles of Orkney across the eastern sea and find a road that leads north and down to deep dark valleys. After 9 กล้าลงได้ยังไงวะไม่กลัวอะไรแบบไม่กลัวแบบตัวอะไรเลยเหรอน้ำโคตรนิ่งเลยดีเกียดแม่งเลยมีอะไรตามหลังมาปะ The darkness is coming. Yearns for life. Hungers for it. Like a pack of wolves on a เอา hunt. ดูได้ปะเนี่ยเดี๋ยวนี้ It's not stopping. มีอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะพวกวิญญาณเหรอเขาตายเหรอเมื่อกี้แบบหลอนจัดเลย The land of mist and fog. The old fool was right. What was it he said? The river of knives across which lies the halls of hell. The place they call Helheim. He's lost. He's lost. Where are you? I hear you. He's there, you know it. There's no doubt about He's it. lost. The source of the darkness is in Helheim, They're called and the goddess Hela holds his soul there. Her dear beloved, Dillian.นี่คืออะไร What is she doing? Why is she doing this? ทำไมเป็น Why อย่าง doesn't นั้ she น turn ใคร back? ไม่ไปสร้างวะ She's doing this for him. She wants to rescue him. He's already dead. อะไรไก่อะ He's dead. ไก่จ๋า But his soul is in Helheim. His soul still lives. โอ้ She โอ้โอ้ needs to โอ้ save โหลดแมป his โหลดแมป โหลดแมป She wants his โหลด soul แมป to be at peace. She needs to The bridge ถ้าโหล to ดแมปแบบคือ Helheim. จะกระตุก I
she forgets too. But she แล้ does ว remember that ขึ้น only ทางไหน the dead may cross it. That part wasn't so easy to forget. The old fool said there was a hidden path up to it. Let's see, shall we? ผมรู้จักเส้นทางแล้วโอเคเลยรู้เลยว่ามันไปยังไง The Northmen speak of 9 worlds. The world of men, เรื่องราวมันกำลังบอกเรื่องราว sky gods dwell in Asgard. แต่ว่าเรา The gods of earth, ทำไม่ออก harvest, wind, and sea dwell in Vanaheim. The good elves dwell in Alfheim. The evil ones dwell in Svartalfheim. หมอก The mountain giants dwell in Jotunheim. The fire giants dwell in Muspelheim. Niflheim is the world of ice and ตกปะ darkness. Only the dead dwell in Helheim. And that is where you must travel. What's she waiting for? ไม่บอก Why did บ she อก do that? ไอ้ She การ shouldn't กด have ปุ่ done ม it. She can't go back now. No, this is it. The hidden path. สัญลักษณ์อะไร It's going to hurt you. It's dangerous. Don't kill me. อ้าว I'm not one of them. Don't listen. I was just hiding. I find I live longer that way. ทำไมมันได้ยินเสียงพวกนี้ Never let the bastards catch me again. หรือ Never! เป็นชนเผ่าที่แบบสามารถสื่อสารวิญญาณได้หรอ Who are you? It's just a memory. Ruth? Is that you? For my tales of the Northmen, ทำต้องเก่ง they call me Druth. A liar. He's lost. An old fool. Druth is my truth. It's good to see you again. You kept your vow. Guide you in this life and the next. I will tell you my stories of hell, if I may walk with you. Tell me your stories again, old friend. มีแอบไอด้วยนะ I'm listening. The Ano ba เตือน runes seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight. I can see one. Hold it in your mind. แล้วอันนี้ต้องหาสัญลักษ Find ณ์ one like it to open the gate. นี่ไง She focus. ใช่ไหมตรงเงาเนี่ยอ๋อถ้าเราเข้าใกล้มันจะไปขึ้นอย่างนี้ Focus. Look towards the gate. โอเคถ้าเข้าใกล้เวลาจะขึ้น The gate is open. Go through the gate. Go through it. It's dangerous. เฮ้ยประตูมันใหญ่มากเลยมันมีเหล็กแรงมาจากไหนวะ I spent 6 years enslaved in hell. But I watched the Northmen. Learned their ways. I know you did. You listen when everyone else laughed. รู้สึกว่ามุมมองตัวละครมัน Pay the heavy ใกล้เกินไป price. นะ Carry my stories with you, and together we will Stop make minute, the stop minute. Northmen feel our fury. เป็นกลัวความสูงเจอฉากนี้ไปรู้เรื่องเลยโห Another voice joins us. She once tried to make them go away. Pretend they weren't real. But what good is that? When we are ไอเสียงเนี่ยมัน always พาเราหลอน here. นะเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา I เดี๋ยวซ้าย guess เดี๋ยว it's ขวา the same with heights. You can stand on the edge, ทำยังไงอะเมาส์เหรอ pretend it's going to be okay. ไม่ไป But you know that No, death no, is no. near, โน้ยโน้ waiting for you to make that little ใจ slip. เย็นใจเย็น You can't just wish things away. โอเคนี่เกียบแล้วเนี่ย The world of the dead is ruled by the giantess, ถ้ามันกระตุกคือมัน Hela, จะโหลดแมป daughter of Loki.
The gods Oh, feared wow. her bloodline, bad on her mother's side and yet much worse on her father's. So, as a child, the All-Father cast her down into Helheim and gave her ตั้ง power แต่ over เริ่ม those who จน die ถึง of ตอนเนี้ย sickness, ไม่ยังพูดกันไม่หยุด age, เลย hardship, and self-slaughter. In all of the 9 worlds. เอาแล้วไงฉากแบบนี้ว่านสู้โหลดเอาโหลดให้เสร็จกระตุกทีเดียวไปเลย Stay back. Look at it. You have to open it. ฉากบังคับแล้วนะ The ฉากบัง gate คับ to Helheim divides the living from the dead. Is that the face of Hela herself? The half-rotten goddess that rules over Helheim. Whatever horrors lie behind that door, she must find him. Shh. Someone's here. เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปเนี่ยมันต้องสื่อสารกับพวกวิญญาณได้แน่เลยชนเผ่าของตัวเรานี่มันคุยกับเราเหรอ You took him from me. I beg you, let him go. I'll give แอบ you หลอน what อ you ยู่ want. นะ I won't resist anymore. Just give him back. อะไรวะมือโดนอะไรอ่ะ You're going to die again. แม่กินทั้งแขนเลย นี่ราคาเยอะคุณต้องสู้เหรอเนี่ยใช่ไหมชาอย่าเพิ่งโหลดแถวนี้ดิเนี่ยอ๋อมันบล็อกยังไงอ่ะนี่ไงอุ้ยไอ้ตีพี่โดนบังคับตายปะเนี่ยบังคับตายใช่ไหมเนี่ยตีพี่โดนคือตัวHe can read. บังคับตายบังคับตายบังคับตาย Defend yourself. Nobody cares. มันต้องมีวิธีแก้ดิถ้าเจอมอนสเตอร์แบบนี้น้องโคตรเจ็บปวด น่าสงสารนะบอกเลยว่าตายอ่ะเฮ้ยติดพิษเหรอเกมโอเวอร์ A vision of what's to come. โอ้โหมึงรู้อนาคตด้วยมันอะไรวะเนี่ยมัน Oh, Senua. งง The ว่ะ darkness does not bargain. It does not reason. It is rot. And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul, แต่แขนเราก็เป็นจริงๆนะ until there is nothing left of her. เราเยอะหมอห้าม All of her suffering will have been for nothing. จุดแขน It's just a matter of time. โคตร
เข้าประตูนี้ไม่ได้มันจะเข้าไปทำไมอ่ะยังไงต่อ The hardest battles are fought in the mind. That is what Dillian taught her. แล้วก็กลับมานั่งคุยกับ With every defeat, หัวก็โหลกหรอ the หัว dark ใครวะ rot will grow and soon it will take her soul. But for now, at least, she น่าจะได้ still สติ has กลับมาแล้ว control of เมื่อ her กี้ mind, ข้างๆ and sheน่า will รักนะ fulfill her vow, whatever the cost. เนี่ยมันเอาหัวใครมา Listen to me, Senua. The goddess Hela lies behind the ประ gate ตู to นี้ต้องมีอะไร Helheim. แน่ๆประตูนี้มีอะไร To แน่ open the gate, you must first face the gods that guard it. The god of fire, Surt, ๆ and มา the อยาก god of รู้ illusion, เลยว่าต้อง Valravan. เลือก Spill their ประตู blood to open the gate to Helheim and enter the Bye-bye. land of the dead. To Dillian. To his soul. It won't open. How will she get ซ้าย Why can't she open it? She needs to challenge the ทาง gods. ซ้ายไม่ She มีไม่ has มี to fight two gods first. Two gods. ทางซ้ายไม่มีไฟแบบนี้ Who will she choose first? One of them will kill her, I know. She's going to ขวา die. แล้วกัน Which one will she challenge first? Be very careful, Senua. Choose a gate, Senua. Two gates, two gods. She's too เนี่ย scared. มีคนพูดตลอดเวลาเลย One. นี่คือเสียงของใคร Surt, the fire giant, has answered. He comes from a land older than มันสัมผัสได้เหรอ mankind. And the Northmen call upon his flaming sword to raise their enemies to the ground. มีหักปากกันเลยตา Find แล้ว him, ก็ไอ Senua, and spill his blood. She found the wretched old น้ำมี fool รูป on หน้า her ค way น back from the wilds. ต้องไปดู Outcast. Was badly burnt all over. She took pity on him, ดูหน้าก่อน for he was not long for this world. Like her, he spoke of his own darkness. The Northmen. Senua, we each walk these lands Nah, gazing makayap. towards different horizons, some of us further than others. Your father cannot see what you see, but there is nothing wrong with seeing the world the way you do. เกมนี้ไม่น่ามีให้ไม่มีอะไรให้เก็บออกมาพวกของมันยิ่งเข้าไปแม่งยิ่งแปลกๆวะ นี่เกือบ Do it. You're close. Don't let them get Yang. behind you. Keep She can ignore them. นี่ไง He's finished. มาดิเอ้ยยังเอาใครไวกว่า ใครไวกว่าใครไวกว่า ตั้งท่าเหรอตั้งท่าเหรอยังยังอยู่ร้อย
แต่ช็อตแรกอ่ะตกใจ I can still smell it. นี่เราต้องหาสัญลักษณ์ The sweet, sickly stench of burning human flesh. And I still hear their cries carried in the wind. อันนี้ปะ You hear them too, Senua? Yes, I heard their screams, and I still hear them now. ก็เนี่ยนี่ไง100ได้แล้ว1เหลืออีก1น่าจะเป็นพวกต้นไม้แหละหรือไม่ก็อันนั้นต้องขึ้นนี่ดูกันละ The path to Hellheim is sealed to the living, but you already walk amongst the dead. ถ้าเสียงเบาบอกนะครับ Look towards the gate, and you will see that it has opened. โอ้ศพโคตรเยอะเลย When they first came to my นี่คือ land, ศพชาวบ้านเหร I อ knew enough of their tongue to beg for mercy, and they took me as a slave. I wish now that they had slaughtered me like the others. พามันจะประสบแค่ไหน I rode their storm of fire, death, slavery to many lands. This darkness you speak of, I know it well. พูดตลอดเวลาจ I'm ริงๆ still นะ here to fight it. สู้แน่They surrounded you. ก็นี่ไงวิ He can anticipate your moves. ที่โกงว่ะ Remember your training. Behind you. วิเกือบจะตายแล้วไม่ตายจริง Finish this. ไม่ยอมตายหรอ Behind you. ยังไอ้พวกนี้แม่งชอบเล่นที่เผลอ Don't give up. Don't give up. แล้วมันเวลาเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายเป When ลี่ยน you อะไร see เนี่ย a fire gate of Surt, know that only a sacrifice will stoke the fires of Muspel and let the dead walk through. โดนไปทีเดียวหน้าสั่น Find the fire, Senua, to follow the path to Surt. ถ้ามันออกมาเยอะกว่านี้น่าจะไม่หลอกเอาละเข้าไปอีกมิติหนึ่งแล้ววิ่งเหรอใช่ไหมถ้าเจอไฟมันต้องวิ่งปะไฟป่าเนี่ยวิ่งหนีไฟป่าจะได้ยินคนพูดอยู่ว่าวิ่ง Hell will not give you the answers you want, but you mustn't look หน้า away มันแล้ว from คน the ที่พูดตลอด horrors เวลา it มัน does ง่ายแบบ offer, นี้ because you cannot overcome suffering if you refuse to look at it. แล้วก็กลับมา What's happening? Has the fire มัน gone? ให้เราเห็นภาพ The fire's disappeared. The pyre. เราเจ็บปวด Surt is through there. He's waiting for her. You can't get through. How will she get through? แล้วเนี่ย She'll need to find another way. Truth said, find your own path. There's always another way. There's Không biết ai. always a way. Find your own เปิด way. ประตู You just have to find it. Truth is waiting for you. It was never going to be that แต่สัมผัสเขาก่อน He's waiting. Surt is waiting for you. Find him. The pyre.
The Northmen tell this story. Before the earth was created, there was a world called Muspel. Because it was in the south, it was bright and hot, flaming, burning. Sparks that flew out from Muspel became the sun. มันจะมีแบบพวกบอสปะจะมีแค่ตัวพวกนี้อย่างเดียว Find the fire, Senua, to follow the path to Surt. เอาละเอาละเล่นเสียงแล้ว It's too far. She'll never find it. She'll never make her way back. She needs to remember the way back. What happens when she finds it? Everything will burn. Concentrate on where you're going. She needs to remember the path. Everything will burn. Come Then on, how will she yeah. find the way back? She won't. She won't be able to tell. ฉากแบบนี้จะได้สู้อีกปะเนี่ยนี่ก็แมงมุม The Northmen made fire sacrifices, burning slaves like me to reveal the path to Surt. อ้าว I searched for meaning in their suffering, อ๋อ in มัน their เลือกขึ้นไม่ได้ eyes. But they just screamed มาสัมผัส like เขา helpless pigs. เราต้องเป็นซูมเข้าไป ไฟมา วิ่งต้องวิ่งแน่ๆแรงด้วยรอบนี้แรงด้วยไฟอะไรวะโอ้ไกลไปมากคุณล้มคุณครับอุ้ยนิดเดียว Do your gods answer your prayers, Senua? I asked the gods for Good mercy, Lord, all of them, Lord. even theirs. None answered. In the end, I set เขา myself โกรธอะไร free. เราไหมเนี่ย Defy the gods, Senua! Find your own path, like I find mine! My gods abandoned me. I am alone. โกรธกันเลยนะอีกแล้วเหรอไม่เยอะจังอ่ะ Find the fire, Senua, to follow the path to Surt. สัญลักษณ์มี2 อัน The Northmen of Hell worship the Devourers, insatiable gods of darkness. I come from Erin, Senua, where I once followed my own gods, the Tuatha De อ้าว Danann. เนี่ย Why did you นี่มี Senua, I was a man of knowledge, not a warrior. To survive, I did things. Bad things. ใช่ Like you, Senua. The man I once was has died. And when that happens, even gods you worship can die with you. น่าได้มันใหญ่บนบ้านเด็กเมื่อกี้ข้างนอกไปแล้วหนึ่งต้องเหลือแต่ในบ้านแล้วแหละไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วอันไหนวะอ๋อนี่ปุ๊บอยู่ที่พื้น
ไฟอะไฟเริ่มแล้วไฟเริ่มแล้วไฟเริ่มมาแล้ววิ่งตรงไปอย่างเดียวโอเควิ่งตรงวิ่งตรงอย่างเดียวจะแรงเปล่าดอกลูกนี้จะแรงไหมเนี่ยตัดเลยติดเจด้วยแรงเกินเดี๋ยวนั่งไม่ให้ตรงนั่งไม่ให้ตรงวิอย่าเพิ่งโอ้โหเวลานี้มันย่องเดี๋ยววิ่งก็ตกได้เหมือนกันดูก่อนเฮ้ยแม่งตายเถอะอุ้ยเกือบตีอะไรแล้ววะวิ่งเถอะวิ่งไอ้ที่นั่นมันโดนทีเดียวมันตายเลยเหรอหรือว่าตัวเก่ามันไม่ตายอะไรเริ่มยากแล้วหนีไฟก็ต้องหนีสู้ก็ต้องสู้ Good. Let it collapse, and have the courage to shed your tears. Raise your word to the cry! My brother is dead. Only then, as with a newborn, will you see the world anew. No, I see nothing now.คือชาวบ้านโดนเผาตายหมดเลยไปข้างหน้าก่อนแต่ก็โดนเขี่ยทิ้งข้างทางหมดเลยนะทำไมวะทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยFind the fire, Senua, to follow the path to Surt. โอ้รอบนี้3เลยสัญลักษณ์รอบนี้3เดี๋ยวเราจะไล่จากหลังนี้ไปทางขวาแต่โชคดีเวลาแบบเข้าใกล้พวกสัญลักษณ์แล้วมันจะบอกเราอะยืนตรงนี้แหละอย่างนั้นน่ายาก Once I found my purpose, I was no longer enslaved to the suffering I had to endure to reach it. Unclouded by fear, I could see it clearly in others. Even my captors feared the fire of Surt. ง่าย During one raid, อีก2 I took my chance and ran, knowing that they would not follow. The fool ran into the fire. ข้างนอกเหรอ They left me for dead. Maybe they were right to. But here I am. ได้ไปแล้ว2 Free. อีก1
I'm glad I found you in the ไม่ wilds. นั่นอยู่แล้ว I wouldn't have made it without you. ไอ้อันนี้อะไรเนี่ยนะดูข้างบนในบ้านสองที่ก็ไม่มีแล้วมีไปแล้วมีไปแล้วอันไหนวะว่ามันว่าไม่ใช่อันนี้อันไหนวะนี่ก็ใช่ไหมต้องใช่ดิเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วอะมันเลื่อนไปตรงกลางแล้วแต่กดไม่ติดเนี่ยถ้าไม่ใช่มันออกขวาดูคลิปเองเนี่ยเป๊ะแล้วนะนี่หรือเปล่าเฮ้ยดีอันไหนเนี่ยแล้วไงติดพัซโซ่ตรงนี้ละมีหรือเปล่าน่าใช่พื้นนี่เออโหเพราะว่าทำไมไม่ได้เริ่มยากแล้วอ่ะมันเริ่มยากหรือว่าเรานิ่งวะไม่รู้เนี่ยฟังดิSenua, if I can survive the fire of Cert ให้วิ่งไหม and เข้า escape บ้านไหม my darkness, ไม่น่าเข้าหรอก then so can you. มาแล้วเนี่ยไอฉากแบบนี้มีตกใจไหมตอนมันเริ่มอ่ะ Through the fire! Keep running! Go on! Nothing will stop! Run, Senua! Run! โอ้ยลันเร็ววิ่งโอ้โหเดี๋ยวตายไฟคอกตายดูเขาร้องดิ She's dying. It's him. It's him. เ
I'm sorry. I'm so sorry. This darkness takes everything. Everyone. Senua, are you sure you want to do this? มาแล้ว We ฝน can ตก fight this together. ข้างในไฟ Side by side. ไฟลุกโชนข้างนอกฝน We ตก always do. เยี่ยม This is my battle. I have to face it alone, away from you. Where will you go? I don't know. For how long? I don't know. I believe in you. You know that. Just promise me that you will come back to me. I want you to say it. I want you to say it. I will come back to you. I promise. Come on. ใครมาช่วยเนี่ยแฟนมันเหรอยินดีบอสจริงด้วยตัวโคตรใหญ่เลยบอสไฟเหรอเรืออะไรข้างในอะหน้ามันหน้าเป็นหน้าอะไรอะ You destroyed everything. วายเหรอ But ว้าว not me. Fight me now. เอาดาบมึงมาให้กูจะถือไม่ได้หรอโอ้โหน่าจะบอกไม่ได้บอกไม่ได้ไม่เป็นไรอุ้ย Stop him! Stop him now! What you do? วันนี้แหละเอลกาดแล้วเอลกาดฟังดูดิชาร์จนี่กินปากเฮ้ยลบทีทีนี้แล้วก็เฮ้ยเน้นใหญ่แต่ช้าโอ้ยตีไม่ได้ต้องหลบก่อนเนาะโอ้เนี่ยมันตีไม่ได้จริงทำไมดีวะต้องรอเวลาหมดเหรอโอ้ยกูตายอย่าเย็นทำไมดีอะตีก็ไม่ได้อ่ะเนี่ยตีแล้วมันติดไฟโอ้ยอย่างนี้แย่นะโอ้ยตายเลยลุกใส่มาเลิกกันแล้ว
ต้องมีอะไรให้เราทำดูวะ You're stronger than that. ต้องมีอะไรให้เราทำอยู่ต้องสอนอะไรมันต้องมีให้เรากดปุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ไม่บอกเราเลยกด E เหรอกด E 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 ว่าอยู่มันต้องเป็นจังเลยหาไอ้อ๋อ The blind shield. Stay back. แล้วอ๋อนี่ไงตัวกระผมตรงข้างไม่หายไป Focus. Focus. Now. Focus. นี่ไงยังอยู่อุ้ยยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ยยังอยู่มาดิตัวมันใกล้แตกแล้วเป็นกูมานี่มานี่เอาไปเอาเปลวไฟของไม้ไว้ที่กูนี่กูใช้พลังเพลิงอะงี้เราฆ่ามันได้ทุกคนก็โดนทุกคนก็ต้องแบบว่าโดนปลดปล่อยปะเพราะมันเผาทุกคนตายหมดเลยแต่ตอนเนี้ยฝนตกรู้เสียงเข้าไหม For every battle won, a greater battle takes its place. And so it goes. Until we fall. And in the end, we all fall. Even the gods have their time. Yet we still go on. Why? I made a promise, and I will go to hell to keep it. I die free, knowing you will carry my stories with you. I have fulfilled my quest. Yes, you have. When the darkness comes, I vow to guide you in this life and the next to fulfill yours. Then I will see you in hell. Be ready to face horror in the eye, as I have, to find your answers, your quest, your truth. ร้อยแล้วยังไงต่ออ๋อบัลลังก์มันหายไปแล้วมันเอาพวกศพมาเป็นบัลลังก์เราวิ่งกลับไปยันนู่นเลยเหรอไกลชิบหายเลย Scholar turned slave. They tortured him, took him with them on their raids, drove him to madness, spreading this new form of darkness to new worlds, to my world. เปิดไหมเนี่ยถ้าเปิดแล้วมันขาดนั่นแหละบอสจะฆ่าแล้ว Senua saw a deep connection form between the แล้ว Northmen. วิญญาณดวงอื่นที่ถูกมันเผาตายนี่ต้องปล His ดปล่อยไป tales เนี่ย of hell were true. Then that was the source of it. She learned everything she could from him ขากลับไม่มีสู้นะ until she too could see what he saw. ไม่ปะกับว่าจะเหลืออีกแค่บานเดียวไม่มีอะไรให้เก็บเลย
ยิงโคตรไกล Have เลย you อะ ever died before? It's a serious question. ไป An illusion of self is เข้าประตู shattered. อีกหนึ่งบาน You simply แล้ว cease ก็ to ที่เหลือ be. ก็เป็นประตูใหญ่แล้วประตูใหญ่นะบอสใหญ่สุด Though เล it ย may เนี่ย not seem that way to others, you know when it is true. อันนี้ไฟอันนั้นก็เป็นน้ำปะ You can feel it. A stranger in your ได้ own ละได้ body. ละได้ถึงละ An imposter. And nothing is the same ever again. ได้ละเริ่มเปลี่ยนอีกแล้ว Senua has สู้ไหม died, เข้าไปสู้ไหมมีสู้ไหมเนี่ย and she will do so again. ปึ๊บ You can be sure of that. ไม่มี Come this way. Too slow. คุณไม่ถึงดิมาดิวะถึงเหรอถึงเหรอติดมือไปดิ End it now. This is nearly the end. อีสองตัวโดนคู่สองตัวโดนคู่ติดมุม Finished him. They're overwhelmed. เฮ้ยอย่าดินี่ไงบล็อกเหรอตรวจมาได้ยังไงนี่ไงโอ้โหวิโลนี่ไงยัง She's so weak, she's so weak. They can see you're weak. ตกใจนะเมื่อกี้ตกใจนะรอก่อนรอเลือดก่อนอุ้ยโอ้ยอ๋อต้องบล็อกให้โลกมาแตกปะเนี่ยโอ้ยเอาแล้วไงYou will die. โอ้เอาเรื่องนะพี่เอาเรื่องเฮ้ยท้าทายเฮ้ยอุ้ยยังใจเย็นเดี๋ยวนะต่อเลือดมาก่อนตั้งหลัก Can't do it. โดนกูหลอกไงเอาดิรอแลแล้วดิรอแลคู่ดิโดนหลอกไงโอ้ย
โดนหลอกเฮ้ยฉลาดนะ She's hurt. There's blood. Take him down. Take him down. Get him down. โดน Won't open. She can't get through. ถ้ามันมีหลายตัวตายเราอะตาย She's only done one test. Just one. Valravan, ancestor of the seers and master of ravens. He hunts his prey with his powers of illusion and feasts on their remains. เฮ้ย Follow the path to Valravan and defeat him in battle to earn his mark. The gate to Helheim cannot be opened without it. เริ่มแบบไหมบอลนี่น่าเป็นบอสอะไรวะผมนี่คืออะไรวะ Illusion hides the path to Valravan. Don't trust your eyes. Find another way to see the truth. ทางนี้ What's that? It's a door. No, it's No, it's not. Push it. Push it. Push it down. Do you think will happen? She did it. She did it. She did it. เอาแหละตอนนี้แหละ ภาพดวงตาปะวะ It's funny. We all want to see behind the veil, don't we? Once we do, we mostly just close our eyes again and pretend what we saw was never really อุ้ยรถ there. แมพ Senua never could close her eyes, however hard she tried. Begged. เฮียเข้าไงอะเข้าใจปะดูกันได้ว่าต้องไปหาอะไร This is the price she pays for seeing ดู things แน่ differently. ๆดูแน่ Because once you gaze into the relentless darkness, all that lurks within it can see you too. ๆอ๋อมาแล้ว Find a good position. โอ้โห Around you. แทงกูก่อนเลยเหรอ แทงเข้าออกแทงแล้วก็ออกปุ๊บหลบแล้วก็แทงแล้วก็หลบแล้วก็ฟันหัวหนึ่งทีแทงอีกหนึ่งทีแทงอีกหนึ่งที He's gone. ตายไหม He's down. Finish it. Finish
ตายเลยตายตาย He's too fast. เอาดิใหญ่เหรอใหญ่เหรอใหญ่เหรอFind a good position. Don't you let them behind. Behind you! อุ้ย It's nearly over. Finish it. โอ้ยโอ้ยมาทีละตัวทีละตัว She finished him. ตัวใหญ่เริ่มออกมาเยอะแล้วนะเริ่มออกมาเยอะนะ The Northmen will not stop her. She will find what she's looking for. ดูกันดีกว่าก็ไอ้ข้างบน Valravan's power of illusion comes from ravens. Align the ravens to break his magic seal. Show me what you have seen, Truth. ตัวอะไรอยู่ข้างบนวะน่ะได้ How much has ได้ โอเคแค่ข้างบนต้องหาให้มันตรงกับสัญลักษณ์เนี่ยมันชี้ Focus. เป๊ะ Something's shifted. Something's happened. Something huge. ลงไปต้องสู้ไหม Can you feel it? Do you feel it too? It's like crossing into another world that looks the same but feels different. An lost world where the forest itself โอมิติเหรอ is watching. Another gate. Another gate. You know what to do. Stay back. You have to open. It's not safe. Don't listen to them. Listen. Don't. To break the seal, align the ravens with the mark of มันต้องกลับ Valravan. ฝั่งหนึง What does it mean? ฝั่งหนึงก็ต้องหา Which ravens? ทางไปแหละ Can't you see them? She can't see. Line up the ravens. Shh. เห็นอะไรวะ I hear something. If you hear the song of Valravan, follow it, and it will lead you to him. But be aware of his illusions. You can't always trust your eyes. The song. Oh, Raven. Raven's song. ถ่ายแล้วไง Listen, focus. เจอแบบนี้ไปกูตึ้มเลยนะ Focus. เข้าไม่ได้อีกโอ้โห
แต่ว่าต้องล้อต้องเมื่อกี้แหละทำเมื่อกี้แหละมั้งแล้วยังไงอ่ะมันจะไปยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงประตูโอ้โหหาไม่เจอได้ยังไง Challenge me. เนี่ยบอสแน่เลยว่ะ Where is it? From your fault. โอ้สุดยอดสวดอะไรของมันอยู่นี่เนี่ยต้นไม้แม่งมีลูกตาด้วย Fight me. Is she lost? Wouldn't be the first time. Last winter, before the tragedy, ลอย she ได้อีก journeyed into the wilds of her native land, living off berries, roots, and rabbits. Uncommon, you see. We call such a person a guilt. Some, like truth, become guilt in search of penance. Others, like เปิดทั้งหมด sin, ประตูอะ To purge a curse. Those who Don't make hide. it back are forever changed. บันไดขึ้นบันไดดีกว่า What woman is here? Wait. She can get up now. She can get up now. What's happening? She can get up now. How can she get out? It must be magic. Dark magic. A trick. Raven tricking her. Raven. How can she get out? Wait. It's him. Dark magic draws her closer. Raven's magic. It's not him. He's helping her. It's not him. It's a trick. She's doing it on her own. He's not tricking her. It's magic. It's เห็น an ได้เล illusion. ยวะเดี๋ยวเข้านี่ใช่ไหมถ้าลงไปแล้วมันจะหายไหมเนี่ยต้องลองไปดูมันหายไม่หรอไหนเล่นอยู่แล้วมันให้กูวิ่งทำไมอะโอ้ตีหีตีหีอะตีหีตีหีได้แล้วเจอแน่ We picture fear, and we think of a shadow in the woods, a creature in the night. If only it were เว้ย that แบบ simple. หลุดแบบหลุดใหญ่ The ไป worst น้อง kind comes without warning, เดี๋ยวพี่อยากเข้าเลย a deep and Right, primal message. signal from within. Raven, he's there. A reminder that just because you cannot see the threat, it doesn't mean that it's not already here. Go round. Find your own path. There's a ต่อ different สู้ way. ต่อสู้แน่
ติด Quick, behind you. โอ้โห Quickly get up, they're coming. ไอ้โล่เนี่ยทำไงให้โล่มันแตกวะพุ่งชนโล่มันเหรอ Go to him. แล้วต้องเก็บตัวโล่ไว้ที่หลังเลยเอาไม่ออกมาแล้วเหรอ นี่ไง Stop it! He's gone. Don't let them surround you. Don't let them get behind you. ใช่กดผิดโอ้ยใครอะโอ้จังหวะเฮี้ยจัดเลย Finish this. Get out of the way. ใช่มา Let them surround you. Stop them! ดีมากดีมากเลยดีมากเลย ดิอ๋อ This far, she needs to. ต้องบล็อกโล่มันเหรอโอ้ยโอ้โหออกจากท่าโอ้แต่โดนไม่เก็บโดนนะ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 กูเนี่ยโดนนะ
close. อ่าฮะ Defend yourself. โดนดิโอ้โหมาพี่ Ready. Capable warrior. Remember your training. รอดเว้ยไอ้โล่เนี่ยแม่งเอาทำยังไงให้มันหายวะไอ้โล่เนี่ยมันต้องมีวิธีทำให้โล่แตกดิหรือไม่มี The Northmen say that Odin and his brothers killed Ymir, and that the world of men was formed from his corpse. They made his bones into stone, and his flesh into earth, and his blood into the salt sea. They set his skull to be the bowl of the sky, with his brains for clouds. Odin and his brothers caught the sparks flying from Muspel. โอ้ยเนี่ย Do you know what it's like to leave everything behind? ต้องหาอัน Your home, loved ones, ต้องหาอันที่ถูก to ต้อง head เหรอ deep into the แล้วอันไหนวะ wilds, perhaps never to return. Senua does, อันดับแรกเลยต้องไปที่ประตูก่อน because when darkness speaks, it changes everything, นู่นเลย turning home into a foreign land and loved ones into strangers. Exile ไป makes ที่ประตู sense เนี่ย when จะ you หลงหรือเปล่า realize that you were never นี่ really แม่งเก่ง home เรื่อง in ภาพ the เป็นตา first place. ทำให้เราสับสนเส้นทางต้องเลือกว่าจะเอาวันไหนมันมีหมดเลยดิต้องเลือก The song. Balraven. Balraven's song. Where's it coming? It's over here. It's over here. Is that? It's over there. No, it's here. There's two. Which one? Listen, focus, listen. It's magic. It's magic. It's an illusion. She's been in the forest like this before. This อะไร reminds ดี her วะ of somewhere. The forest. ต้องมีสักอันเนี่ย Where? Which forest? Forest in the wild. The wilds. She lived in it. She went to the wilds a long time ago. Why did she go to the wild? She wanted to fight her own darkness. She thought she could beat her own darkness. Did she beat her darkness? No. It nearly killed her, but she tried. Truth. Truth helped her. If it wasn't for Druth, she'd be dead. She can't beat her own darkness. She wanted to marry Dillian. She came to beat her own darkness and marry Dillian. But it didn't work. She thought her curse would affect him. She thought her curse would spread to him. She thought she'd bring the darkness to him too. She nearly died. She thought the curse made her tainted. Druth helped her. ได้ปะเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้หรอคือยากว่ะโอเคเสร็จแล้วหรือว่าแม่งสูงเอาเรื่องเลยอ่ะใหญ่อ่ะต้องไปไหนวะขึ้นบนนี้เหรอ
มั่วเลยตัวนี้คือมั่วเลยมั่วไปก่อน The ravens. They've อ๋อ gone. เหมือนว่าเข้าไปแล้วมันจะลดลง They've gone. Someone's still there. But where? Well, Raven's helping. He's not helping. It's a trick. Quiet. Can't think. Out in the wilds, in the cold winter woods, Where have they gone? she no longer felt fit for this world. She almost gave in to the darkness. ต้องเข้าประตูเพื่อให้มันเหลือ She น้อยลงที่ remembered สุด Lillian's words. She remembered her promise. She resolved to fight on and kill that which had become a part of her. เสือก็ได้ไปทางนั้นมันเข้าได้ไหมเนี่ยจะล็อกจากข้างในใช่ไหม She has to. Not from this side. มีหัวเราะเยาะกันด้วยนะ ขึ้นมาทำไม Go to him. นี่ไม่ใช่ทั้งลง โอ้แม่งหลายขั้นตอนจัดเลยอ่ะไม่ได้อยู่หมดไป The Northmen say you must sacrifice in order to receive. They tell how the runes were revealed to Odin only in ต้องมีอะไรดิ sacrifice. ไม่งั้นมันให้เราเข้ามาทำไม He hung himself from the world tree, เปิดประตู and he stabbed himself with a spear, ห้องเปิด and ประ he ตูหรือเปล่า dedicated the sacrifice to himself. For 9 nights he hung on the tree without food or drink, and at last he saw the runes below him. He gave a cry and gathered them in his mind. มาจากห้องเปิดประตู ก็ให้เรากลับมาตรงนี้ที่จะปึ๊บอ้าว อ้าว อะไรวะ ไม่ได้เหรอ นี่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 แบบนี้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 จะวิ่งไปไหนเพราะว่าประตูเปิดแล้ววุ่นวายว่ะ The Yeah. ravens. They've all gone. No. There's still 3. เหลือแค่อันเดียวแล้วไป There's 3. Where have they gone?
ครับ She did it, but what does it mean? Looking back, I was so naive to think she could banish it on her own. The further she saw into the darkness, the more she struggled to see anything at all. And the gloom, the smallest hints of shape, sound, thought, grew in strength until they consumed her whole. Before she ต้อง knew ส่อง it, จากทางไหนวะ the darkness had her in its claws. โอ้ต้องไปส่องจากฝั่งนู้นมาไม่ยากนะแต่มันวิ่งเยอะเกินได้แล้ว Broke. The gate is open. แล้วคือเป็นเพี้ยอะไรกันนักหนาเนี่ยตกใจ There is no such thing as victory when it comes to the darkness. It's like it doesn't want to kill her. Yet, it will gnaw at เรีย her, บร้อย biding its time. วิ่งเหนื่อยเลยเนี่ย Only when she is at her weakest will it strike to kill. ห้องบอลแล้วใช่ไหม Will she find Dillian before her time comes? ตัดไปโลกนั้นเข้าไปอย่างไรจบแต่มันอยู่นั่นละแค่ตัวโลกออกมาหลายๆตัวนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวที่จะสู้แล้วนะ Overcome Valravan's final illusion to face him in his keep. I know you can do it, Senua. You have the sight. We both see the darkness. We can fight it together. ไปไม่ได้อะต้องไปได้ดิหรือว่าไม่ใช่ทางนี้วะทางนั้นก็ไปได้แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ต้องมานี่ก่อนปุ๊บSpeak to me, Druth. Tell me a story. Senua, listen. I will tell you the tale of a man called Findan. The Northmen captured Findan's sister, and his father sent him to pay for her release. But they took his gold, put him in chains, and held him for a day and a night without food or water. Then they released him. นี่ยังไม่ได้ I don't know why. Upon his return, his father's enemies in Erin set fire to his home. His father burnt to death,
that his brother was killed, but he escaped with sorrow in แต่ his มันติด heart. ต้นไม้ His father's enemies offered redress for his Then don't loss fightต่อ and invited him to a feast. It was at a hall near the sea. But when he went there, they betrayed him to the Northmen, who enslaved him and took him to hell. 6 years later, his slave masters landed on the shores of Orkney, burning all before them. แสบ And ตา into that fire, จ้าสุด Findan เกิ made น his escape. ไหนวะ What was Findan burnt away that day. But from the flames, a Hello, new God. man What do you mean? stepped forward, and Druth was born. Druth, the man that I am now. And though Findan never set eyes on his Good dear idea. sister again, I, Druth, have found you, Senua. I wish you could have seen my home before these dark times. มันได้หรือยัง โอเค ขึ้นแล้วโอ้โหไฟ มันเป็นนกเหรอวะ โคตรเล็กเลยนะอย่างเงี้ย เรียบร้อย Broken. The gate is Not open. gonna It's open. เดี๋ยวยังไม่โดน I know it from the wilds. โดนไม่โดน It's coming back for me. I'm still here. Are you too? Where are we? I remember. It didn't end well in the wilds. It never does. You think you can overcome the darkness, make sense of it, and once relief settles in, it strikes out of nowhere, throwing you helplessly back into the maelstrom, drowning the mind in fear, deeper, deeper, dragging you down so far into the void that maybe this time there is no coming back. But there, in the darkness, Senua, she remembered what he told her. hear me. Reach out to me. Senua, take my iron mirror. Look into it, แม่ไม่ลุก for it ดิ is a window into the underworld. Within, you will see the face of the darkness that you fear. And if you focus, like I have taught you to, อ๋อมันโด you นอะไร will also see that as much as the Nobody darkness you has you are. trapped within its veil, it too
is trapped within yours. ยิงดาบเลยดาบยิงดาบยิงดาบ Focus! Focus! บอกว่าตัวนี้นี่ทำอะไรล่ะทำอะไรกูเนี่ยล้างกูเหรอ You trapped me there. ทำได้เหมือนกันนะหลบโอ้โหโอ้โหโดนทุกดอก She's so weak. They can see you're weak. เฮ้ย You will die. You finished it. They're overwhelmed. แอคทีมเหรอ He can read ที you. เหรอแอคทีมอะไรอ๋อกันไม่อยู่หรอกกันไม่อยู่หรอก End it now. เฮ้ยโหอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห Get up quick. ยังกูยังไม่ยอมกินขี้โกงจังวะ Ignore the pain. โอ้โหตายไหมโอ้โหโดนจนได้ดูดิอาวุธเยอะอาวุธเยอะทำไมโดนทำไมยังโดนโอ้โหแม่งไวกว่าว่ะแม่งไวว่ะระยะใกล้อุ้ยพุ่งถีบเลยปะเนี่ยไทยไม่ได้ตายแน่โอ้เดินได้เฮ้ยตามเจ็บเด็ก Don't let them get behind you. Keep them in sight. Too strong. You won it. มาโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ There's more. Be ready. 3 ตัว Surprise him. Don't give up. Don't give up. Finish this. Finish this. Finish him. อย่าไปง่ายเลย She finished him. Behind him.
เฮ้ยโอ้โหอย่าใช้พลังนั้นน่ะเก็บไว้สู้กับบอส Now. This is nearly the end. Anticipate him. He's gone. Yes, Senua. มาจ้ามาจ้ามาจ้า You're stronger than me. Focus. โอ้โหแม่งโอ้โหมันขี้โกงจังอ่ะในตัวล่องหนมาละทำไมใช้แม่งก็ตีไม่โดนโอ้โหจ้าเกินไปปะเดี๋ยวก็พลังหมดแล้วต้องเลยชาร์จจะตีไม่ได้ด้วยตอนนี้มันตาย Focus is coming back. ยังโชคดีเมื่อกี้อุ้ย I never beat you in the wilds, did I? It was an illusion, เอาแล้วไง but not this เอาแล้วไง time. หากูไม่เจอแล้วไงนี่ไงเกือบตายตอแรกทั้งคู่ไปซะ The mark of Valravn, แม่ง one of the keys to the gate to Helheim. Hold it in your mind's eye. With every battle, the darkness grows stronger. ประตูบานต่อไปแล้วจะเป็นบอสใหญ่สุด Every victory bringing her closer to defeat. Unfair, isn't it? ยังไงอะแล้วแขนเราไม่เห็นหายเลย In those dark winter nights in รัก the ษายังไงวะ wilds, there were times when she considered letting go. If it weren't for Druth, a chance encounter in the wilds, she would not have heard his stories of the Northmen. And she would not have this chance to find Dillian's soul. I'm coming. แต่เริ่มเกมจนถึงตอนนี้แม่งพูดข้างหูกันไม่หยุดเลย I still hear you. ให้กำลังใจกันบ้างไปดูต่ออะไรเองจะเปิดแล้วยังไงต่อดีนะพลังชาร์จนี้มันกลับแม่งได้มันแม่งมาพอดีเลยอะจังหวะนั้นอะงั้นตายโหต้องวิ่งกลับไปอย่างไกลเลยนะเนี่ยตัวอะไรวะโลกตัวอะไรวะเนี่ยช้างมันเขานั่นนะ When she was younger, ไม่น่าใช่ she would lay in the grass and stare at the clouds. And there she saw them. Elusive. Shifting faces. เล็กเดียวผ่านครับ After a while, she could Bye. see the faces everywhere. The trees, เอ้ยลูกตานี่ the mountains, caves. มันจะมีลูกตาตรงหัวเนี่ยตรงกำแพงก็มีมันดูเราอยู่ปะวะอันนี้ไม่ไกลอันนี้ไม่ไกล I wonder, ไกลก็บ้านแล้ว can you see the faces too? They're there. If you look for them. Senua. Mother? เรียกอะไรมันเรียกแม่เหรอ The sight, just like I do.
Once you can see into the underworld. The underworld and all the souls within it will see you. Don't be afraid when they speak to you. I will always be here to guide you. Did you see her? That was her mother, Galina. She was a priestess, a healer. She taught Senua to see the weave that binds the world together. And it was beautiful. It was a time before the darkness. But when it did come, it first came for her mother. Senua still sees her face from time to time, hidden in the world. Like she's still watching over her. She misses her so much.เอาไหนวะเนี่ยน่าใช่นู่นเจอแล้วประตู With the mark of Valravan and the mark of Surt, you may cross the bridge over the River of Knives to Helheim. The Northmen say that in the ตู beginning บาเนี่ยแห there ละ was ที่เรา nothing ต้องการที่จะ but เข้าตั้งแต่ darkness, แรก bitter cold to the north, fiery hot to the south. They say the cold formed ice, which melted from the sparks from the south. The power of the darkness gave life to the dripping ice, and the first giant was born, and was named Ymir. It's so dark, it's dark, the darkness. Only the dead may cross. Only the dead may cross เนี่ย into อยากเข้าก็ได้เข้าแล้วนะดูกันว่าข้างในมีอะไร truth. Anyone? There is no one here but me. Not you. Did you think that I would let you go? That you lost me back in the wilds? I will never let you go. You can't get rid of me. I am your shadow. And I will be watching when you draw your last dying gasp. I'm not ready to die. You will be when you see what they did to your dear beloved. Damien! In this waking nightmare, where all dreams come true, you searched for control, a way to pull through. When you were in love, you left him in tears, to smother your furies and banish your fears. But in darkness they came, through stormy black seas they raided these shores. Do you still hear his screams? And now that you're home, he's so far away. They've taken his soul. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness you will find him. In your sword still beats a heart. You fought for love unspoilt by your darkness within.
You fought for your dreams. Now there's no way to win. In the head of his corpse lies the seat of his soul. So you must carry his vessel to bring him back home. คือมันเล่าความจริงไม่ได้หรอ They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart.ยังไม่จบ The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. อะไรอ่ะ A คืออะไร gaze อ่ะหน้าเรา averted from life. เอาไว้เป็นไรอ่ะ You Take care, ran Nalai. from it but brought it nearer. Led it to him. An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender. Abandoning to find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will กำหมัด walk แล้วนะ into the lair of กำ the หมัดแล้วนะ beast. Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission. This is your quest. There is nothing else left. ประตูเปิดแล้วเอาแล้วแต่มันยังไม่จบมันต้องไปเพราะฉะนั้นนั่นคืออะไรอ่ะว่าแล้วมันต้องมีอะไรตรงเนี้ยมาเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเด้ดีเด้ The gods made you a warrior for a reason. It's your calling. Just ยังพูดไม่ได้โดนเด็ด Why suffer the past when there is a new road ahead? The only one that makes any sense. นี่มีตัวข้างหลังนะนั่งล็อกแล้วมันชอบล็อกด้วยเดินกันอย่างเท่นะพี่แต่ว่าต่างกันตัวโลมาแล้วเหมือนเรากดแล้วพลังมาเราเพิ่มขึ้นเลยอะ
มาดิอุ๊ยให้ก่อนเลย She will die. โดนหลอกไงโดนหลอกไงโดนหลอกอีกแล้วอุ๊ยมันติดโดนหลอก It's nearly over. Finish it. ถูกไอ้สัตว์โดนหลอกนะโดนหลอกนะโดนหลอกนี่ไงโดนหลอกกูไม่ฟังไงกูไม่ฟังแอดหน่อยคือแค่สะพานนะตัวใหญ่นะตู้นาสุดแล้วโล่นะ10 โล่แต่ถ้าบล็อกได้โล่อาจจะแตกก็ได้นะโล่อาจจะหลุดมือก็ได้ถ้าบล็อกได้ข้างในแปลกนะแหนม Every กระตุก gate you open โหลด into แล้วว่าโหลด darkness brings another challenge. อุ้ยดูค่อยต่อยอ่ะโอ้โหมึงเล่นดีเผลอเลยเหรอร้อนไฟแล้วก็เคยสู้มาแล้วเอาตายดิให้มึงไปทำอะไรเนี่ยมันหลบไม่ค่อยได้วะ Surprise him. แล้ว โอ้โหแม่งเวียงโดนด้วย
เร็วมากโอ้โห Go. โอ้โหThey're winning. Can ignore the pain. วิอยู่ไหนตัวใหญ่อยู่ไหนตัวใหญ่อะที่นี่มันสู้แล้วหนีเหรอรู้สึกว่าทำไมมันยาวไกลจังวะยาวนานมากเลย However you come to the gold-covered bridge that leads to hell, you may find it guarded by a giantess. เอาแล้วไง She will ask your ต้องมี name. She will ask your การต่อ lineage. สู้เกิดขึ้น She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to hell to join her slain loves, and is challenged by the giantess. มีต้องต่อปะโอเค ต่อได้แล้ว นี่น่าจะล็อกจากข้างใน ขึ้นข้างบน x x x อ่ะ x อันไหนวะ เนี่ยได้ละหนึ่งHela possesses large dwelling places in Helheim. Tall are her walls, high are her gates. The name of her dish is hunger. Her knife is famine. On her threshold all will stumble.
Her bed is called sick bed, and her bed hangings are called flames of a funeral pyre. They say she is easy to recognize, half black and half the color of flesh, and her face menacing and grim. 102ตัวที่3เหลือตัวหนึ่งเสียงอะไรนะเสียงตัวอะไรวะนี่เองนะร้อยครบแล้วแล้วก็ลงตรงนี้เลยพอลงมาแล้วชอบนี่นะสิหลังประตูมีอะไรอะไรอีกคืออะไรวะ Song again. It's Hella. Yes, the แม่ง source โผล่ of the มาแล้วฟัน shadow. เลย It's พวกนี้ coming. เขายิ่งชอบอยู่ด้วย This is your moment. อุ้ย I'm sorry. เป็นตัวอะไรอ่ะหน้าไม่คล้ายเราเลย What are you doing? You're showing weakness. แต่มึงวิ่งเหอะ You're not a warrior. You're a แล้ disgrace. วขาแข็งเหรอ The gods will punish you for this. Pick up the sword. Pick it up. Fight the ใส่ขึ้นมาดิ darkness. ใส่ Fight ขึ้นมา it. ใส่ขึ้นมาใส่ขึ้นมา Get up. มา Get ถึง up. ขนาดนี้แล้วอ่ะต้องต่ออ่ะ Get up and fight. เรียบร้อยดาบแตกและตัวเราก็กระเด็นอะไรเนี่ย Stormy seas and lost souls. She's dreamt น่า of จะเป็น this บอสใหญ่ before. ตัวเมื่อกี้ They say dreams are visions of our memories, thoughts, and อุ้ย fears, กระตุกมันหลุด as seen by our inner eye. But what if each one of us is ระดับพัง always แล้วอ่ะ dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us? Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares. Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too. You failed the gods. You're pathetic. Rotten. Cursed. What were you thinking? Did you really think you could win? How stupid can อะไร you อ่ะ be? Everyone hates her. She's a ไม่ curse. ได้ผู้หญิงเหรอ the shadow. ดูกระโตก Look at you. A warrior. Worthless. Weak. Pathetic. Go on. Feel sorry for yourself, because there is no one left to do that for you. Everywhere. What's that? โอ้หน้าเป็นแผลเป็น Take เลย it. If you're too much of a coward to fight, then end the suffering. ห้ามเลือดเหรอ Broken.
and love. Just like your soul. เอาเรื่อง Dare. จี้โอเค Why go on when you give everything and face that which torments you, only to find that it is worse than you could have imagined? Why go on? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? นึกว่าใกล้จะจบแล้ว Sometimes the answer lies in a memory, ดูทรงแล้วไม่น่าใช่ a feeling, a song. It's not real. It's a trick. It's not real. It is real. Listen to it. Don't give up. Dillian. It's ไปแล้ว it can't. It's not real. มาอีกแล้วแสงสว่างแบบนี้ It's a trick. Don't trust it. Maybe you're already dead. Who are you? Do you still believe in me, Senua? มึงเป็นใคร It's a trick. She knows this. It's a trick. He's already dead. He knows it. He can't be here. It's impossible. Come to me. Please. เสียงใครอะเสียงแฟนมันเหรอ The light. หรือว่าพ่อมันหรือว่าอะไรวะ It's him. เนี่ย There น้ำ he แสง is. It นั่ can't นน่ะ be him. It's just a trick. It's in your mind. No, he's here. ตามไปใช่ไหม Time. It's real. It's happening. Go towards it. เรามาไกลมากพอแล้วนะ แล้วก็สภาพก็ไม่ไหวด้วย มีอะไรที่ทำให้เราไปต่อได้บ้าง แต่สภาพนี้คือไปตู้ก็ตายอย่างเดียว เอาแสงมาก่อนตอนนี้ทำไมอันนั้นมันเป็นแสงใช่ไหม It's Dillian. กำลังฟันดาบ You was not slow. How could you? Keep going. How could you? Keep going. Ignore the pain. I told เดิน you. ยังเพราะจะไหว It แล้ว was เนี่ย to trick you. I told you. ใครไม่มามองหัวเรา See, there's nothing to follow. Come on. โอ้ยไหวไหมเจอบอสตัวนั้นไปจะไปสู้ยังไงวะฟันทีเดียวดาบแตกเลยโดนทีเดียวก็เกือบตาย Before she first met him, she was not in แล้ว a ไอ้นั่น good ไปไหนแล้ววะ place. ใครวะเมื่อกี้มันเรียกเรา Just a teenager, but not like the เหมื others. อนแค่นี้มึงเดินยังไม่ไหวแล้วเนี่ย Barely functioning, she rarely left the house. สัตว์เอ้ยบอกยังไม่ไหว Her เล่นวิ่ง father's เลย in-bell made sure of that. Only occasionally did she Nè. venture out on her own, collecting แล้ว firewood จะ and ไปสู้ยังไงไม่มีดาบเลยนะเนี่ย ดาบไม่มี errands แล้ว out in the Orkney plains. That was her world. Like this one, นู่น barren and lonely. คือใคร It's already อึดมาก nothing ผู้หญิง you ตัวเล็ก see ที่ it, อึด not มาก even you. It's in your mind. You think you can see it, but it's in your mind. จะปาดทำไมวะมอสตัวใหญ่ตัวกระดอง There he was, the lone figure of a boy. Swordplay under the shade of a tree. She remembers the first time she saw him. To her young eyes, โอ้ย he moved ไกล as จัง if dancing, Under the tree. and the world danced with him. และท้อ The gloom lifted, and for the first time in years, she felt ตัวใหญ่อีก a ray of hope. ทำ
ำมาจากตรงนี้หรือเปล่าตบทีเดียวเรียบร้อยเลยอุ้ยรถแมพใครร้องเพลงไปที่ต้นไม้ใหญ่นั่นก่อนต้องมีพวกช่วยอ่ะ Day after day, watching from afar, she mimicked him, perfecting her own secret dance, wishing those fleeting moments แต่ of ไอ้บอส light ตัวนั้น would ก็ stretch ตัวเล็ก out ก็หนี to ไปด้วย last forever. It's a trick. It's an illusion. It's not real. ใช่แล้วโอ้โห You want to believe รูแห่งสวรรค์ it's a trick. สวรรค์จริง You're deluded. Where are ม you องภาพกายเป็นแบบนี้ Where is she going? What is she following? You can't even fight. It's just deception. How does he so effortlessly court the world and bliss? ภาพดวงตาหรือเปล่า If only she could do the same. See the world through eyes หรื anew อเป็นบ้านที่มันเคยอยู่ and dance with it, ไม่ใช่ชีวิตอยู่แบบ just like ความ he สุขเลยนะ does. กลับบ้านก็ได้นะไม่ไหวก็กลับบ้านเถอะมาไกลมากแล้วนะ What's your name? ใคร Senua. I haven't seen you before. I don't leave home much. Oh, Zeno's daughter. I have to go. Wait. Who taught you to fight like that? หรือว่าตอนนี้วะตอนมัน No one. Well, จีบกันใหม่ๆหรอ I watched you, and You learnt all of that from watching me? You should become a warrior, you know. me? I'm Dillian. I'm here for the warrior trials. ไม่แต่งจ้าจังวะ And bring your sword. You can't put it into words. That moment when you look into the eyes of the one who's supposed to reassure you, make you feel safe. It only takes an instant. Fear swallows you before you have a chance to make sense of it. And ห darkness รือว่าเผ่าพันธุ์มันโดน becomes a part โดนในพวกนี้ of who you are. ฆ่าตายหมดเลยแล้วเหลือมันคนเดียว But her world changed the day the Northmen took him from her. Senua knows that there's no going back to how things were. อันนี้คืออะไรมันให้เรามาดูอะไรเนี่ย That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay quiet, hide, don't tell her. Their gods can see into your แส mind. งที่นี่ใหม่แล้ว They will use this power to destroy They you. won't stop me. I can still feel him. Whatever's left of him, they will never let him go. I'm not gonna let him rot here. You're the one rotting here. Leave me alone. You will die here. No. And all your suffering will have been for nothing. ขอแต่มันบ้างไม่ให้มันขมอยู่ไฟเดียว Dillian? Is that you? I'll find you, my love. I promise. เอาอีกแล้วมาคุยกับกูอีกแล้วมาคุยกับกูอีกแล้ว That tree. Can you see him? You want to believe it. Is he It's not there? real. Is he there? You're alone in these mountains. Is that ไม่ Dillian? ได้ Nothing lives here. ต้องเข้าไปใน Won't survive. รู You met him by the tree. She met him by the tree. Maybe it's a sign, the tree.
waiting for you by the tree. ขอแวะดูนี่หน่อยต้องมีอะไร Death for Sigmund and his brothers seems certain. อันนี้คืออะไรเนี่ย But the king's wife is Sigmund's sister, and she begs for mercy and implores the king to chain them up instead. He agrees. Not for mercy, though, but because he plans an evil. As the she-wolf licks the sweet honey from Sigmund's face, he bites the wolf's tongue. The she-wolf pulls away, but Sigmund holds on. The chains break, and he is free. His enemy, King Siggeir, believing him dead, as his sister. ใครมันคืออะไรอ่ะมีดดาบเฮ้ยถ้าได้ดาบเล่มนี้ไปเล่มนี้ไปก็ไม่ได้ก็ได้นะอะไรอ่ะพอจะดึงออกมีเสียงกรีดร้องโอ้1 2 3 What's happening? Senua, imagine a sword that can slay gods. แต่เราไม่มีดาบจะสู้แล้วอ่ะจะไปยังไง Its name is Gram. It was forged by the god of all Northmen, Odin, and gifted to Sigmund, a great warrior. I need this sword. It's important. Can you help me? The sword appears whole, but it is an illusion. It shattered into shards long ago. It is said a great warrior can reforge Gram by answering the trials of Odin, one for each shard. The roots of the tree of death will take you to new lands where you will face the trials. Go to the shards. Go to ไป the ได้ปะเนี่ย shards. อันเนี้ย What's the shard? Find it. ไปได้จะได้เริ่ม The metal ไปไม่ได้ runestones. It's in front of you. The metal. ออกเปิดเนี่ย Find it. There it is. Focus. Where's the shard? Focus. Focus. Use your eyes. ถ้าทำอะไรอ่ะ Look. Get closer. What can you see? A king in the north forced the dwarves to make a sword that would never fail and never rust, and that would slice through iron and stone and bring victory to its bearer. But the angry dwarves cursed it. It would be the death of a man every time it was drawn, and it would be the death of the king. Let me tell you about the sword Tyrving. I don't recognize this place. Where are we? Where is she? It feels wrong. Where are we now? Burial mound. So strange that we go to such lengths to bury death. Something so very ordinary, inevitable. It's as if we conspire to hide death, because we have no answer for it. But when it comes and forces itself onto our friends or loved ones, then comes the reckoning. Feel the dead in the air. You can feel the dead. Do this. Turn back. Why would he bring her here? It's not safe. Why would he do something so dangerous? Never bring her here. Dead, never dead. Where is God? He cares about her too much. He loves her. He doesn't. It's not Debbie, it's true. He loves อะไร her. วะนี่ไม่ดูด้วยตามทงไปแล้วกันแล้วจะสู้ยังไงอ่ะสู้แบบดาบมันหักเหรอ Don't go in there. Go in. You have to go in. เอาไปด้วยเอาคบเพลิงไปด้วย Take it.
This will help you. Careful. You have to be able to see. เนี่ยมีตัวอยู่ Who's there? ยังไงมีตัวแล้วยังไงต่อ Dillian, I'm here. I'm here for the trials. Like when we first met, remember? ออกไปหน่อยออกขวา Yes, there ตาม he เสียง is. ไปนี่ไง Dillian, there he is. Finally. You found him. What's wrong? What happened? Can you hear me?เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ Just wait there. อ๋อทาง I'll อื่น find you. How could you? You have to find him. This is your mission. Find him. You have to use everything you have and find him. Get him back. He was just there. How could you lose him? How could you? ไปไม่ได้อีก Find him. ทางอื่นก็วะโอ้โหมืดนี่เป็นทางออกนี่นี่ไงเส้นทาง I'll find him. แสงสว่างอยู่ฝั่งนั้น What's that? Did you hear that? Nothing. Was that voices? Is that his voice or the voice of the dead? Not Dillian. Dillian's calling to you. Can you Where is hear he? him? Where is he? He sounds like he's getting further away. Herver disguises herself as a man to join a band of warriors, and soon becomes their leader. When they come to the island where her father is buried, her men do not want to go ashore. They say that evil haunts the island, and that it is a worse place by day than other places are by night. Fearless, she lands alone. There are many grave mounds, and all of them have ghostly flames burning over them. She comes to the grave mound of her father after passing through these ghostly fires, as though they were mist. I can hear him. Within the burial mound, Herver calls on her อะไรก็ร้อง father จัง to เลย wake ร้อง from ก่อน death สิ and bring her his sword. She says that it is not seemly for the dead in their grave mounds to bear valuable weapons. Her father answers with words of warning. You go to your doom. เป็นทางว่า Baleful runes surround you. You have gone mad. You have lost your mind. Your thoughts are confused. It is dangerous to wake the dead. Like I said, she reminds me of you. ผ่านแล้วเราจะนี่กูจะหลงไหมเนี่ย You have to use your mind. Where can you go? นี่ไงกูวน Think. Focus. Use your mind. Where's he gone? He's disappeared. You let him slip through your fingers once again. กลับ Think clearly. You have to find another way. There has to be another way. เอาแล้วไงภาพดวงตาเริ่มมาแล้วทำให้เราสับสนว่ะ It's not him. It's not him. We ทำ told ให้ you. ร้อง We told you it was a trick. That voice doesn't sound like Dillian. What's happening? Quiet. จำทางออกไม่ได้ด้วย He wants me to find him. I'm lost without him. That doesn't sound like Dillian. What's in there? What is it? A secret. That voice. It's not Dillian. There's no way. Find a way. There has to be a way. Find a way. There's always a way. Don't stop now. Don't give up now. Find a way. You're too close to stop. มันมี What's in there? นั่นแสงอะไรอ่ะ
เข้าป่ะDillion wants me to face my fears. เปิดแม่งเลยเจอตัวอะไรโดนยิงทำไมอะไรวะไฟทำไมอ่ะ Father? I'm leaving. I've decided. I think it will be good for me. It's the darkness. It's speaking through No, you. Dad, it's me. I think I can beat it. In my own way. I can see the darkness in your eyes, child. I met a boy. Boy. The chief had some. No. He said he could help me. It's a trick. He said I could be normal. Normal? Yes. No boy is going to save you. No one can. When they see the rot growing inside you, No. they will turn their back on you. The gods can only fix you through my hand. You're going nowhere. No. You will not defy the gods. Come, child, take my hand. Come. Senua. I am leaving. You cannot escape the darkness. Your curse will make everyone suffer. You will have blood on your hands! ขาไปอีกหนึ่ง It's done. You did เหลือ it. อีก But there's more. สอง There's more. You're tired, but you ไป have to รีบไปดีกว่า There's still อยาก more. ได้ดาบนั้นเอาไปสู้กับ It's not More going like- to be easy. Can you do another one? It's too much. Have you got the energy? She hasn't got the energy. No. Too much to do. เลยสองที่สองที่สองเอ้ยสามที่สี่วะสี่ I saw once a plague strike northern lands of ice. It was so terrible that not the oldest man among us could remember the like. Hundreds died. The sickness took nearly every person younger than 40 and many older, and where dying mothers gave birth, the marks of the plague were on the babes as they came out of the womb. Where are we? I don't like it. This place feels. What is this place? This place feels ว้าร์ปมาอีกแล้ว Creepy. creepy. โดน It feels wrong. It feels strange. Where is it? Where are we? Turn back. This is wrong. This has to be wrong. There he is. There he is. The light. Go towards it. He's in the house. He's Find- going in. He's disappearing. Follow him. Don't let him disappear. The air. Keep going. How do you find it? It's a test. โอ้โหน้ำไม่ Like the น่า old กลัว warrior ว่ะ trials. ดีน่าจะเหม็นด้วย The stench of rot. She can almost taste it. Do you smell it? เหมือนเราได้เล่นแค่เกมเดียวอะเหมือนเราเล่นกับ Don't worry. Not ความรู้สึก everyone เอง can. ว่า
บางคน It was ชอบ a warm spring day when she went to the river with บางคน Dillian ไม่ and ชอบ the อะไรเงี้ย others. ดึงแบบเนี้ยบางคนชอบที่สูงเนี่ย She could taste the rot, but no one else could. ที่มีประสบการณ์เนาะ She knew something was wrong, something sinister. She begged them to leave, but they just laughed at her. But soon enough, as the bodies piled up, no one was laughing. And they knew that she was not like that. Before he disappears, Senua, you have to get in. นี่ทำไงวะนี่ก็มาทางนี้ That's it. You did it. Up the tower. The tower. How do you get to the tower? Find a way. The ladder is broken. How do you get up the อะไร tower? วะ Senua, find a way. Dillian will disappear soon. Find a way. It's up to you. It's another test. Don't fail. The light is still glowing, but The Northmen speak of a death moon, a light shaped like a half moon that appears inside a house and goes around the walls. I once saw the death moon appear at a farm, and first the shepherd died, then a guest died, and then the farmhands, and then the farmer and ก็ six ตอนแรก of ประตูมัน his เปิด men drowned ทำให้ in ประ the ตูมัน sea. ปิดใช่ไหม But that is not the end of it, because the dead return to haunt the living. If you see the death moon, then beware, because there will be death in that house. ไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องให้เปิดถูกแล้วแล้วอันเนี้ยก็ต้องเอาให้มันตรงกันเปิดได้บันไดyou found a way to climb the tower. The ladder. Quick. What now? You can see it. A line to the truth. The bridge. หรือว่าต้องขึ้นข้างบนนี้แต่เดี๋ยวต้องเป็นบันไดแต่บันไดนี้ขึ้นไม่ได้นะไม่ใช่
ไม่ใช่อะทำไงวะอันเนี้ยต้องค่อยต่อหรอมันต่างกันยังไงอ๋อเร็วอีกแล้วต้องขึ้นข้างบนงั้นไม่ได้เรียบร้อย You passed the trial, get to the เราก็ลง house. You succeeded. ไปลากต้นไม้ Senua! Come to me! Where are you? I'm here. I'm right here. Are you in there? You have to find him. Come out if you are. Dillian! They're coming for me. What's that voice? You can hear Dillian. It's Dillian. Go to him. Dillian. Go to him. He's trying to save you. มีตัวอะไรมาด้วยอ่ะ It's close. It's close. Move away. Someone move away. Feel it. You'll die. You're dying. Run now. Run. It's not safe here. Run. ไม่ได้ไม่มาแล้ว Defend yourself. Is that creature? You can't defend yourself. It's Dillian. Find the creature. Where's Dillian? Where are we? It's not safe. I feel unsafe. Where is it? I'm not safe. You're dying. You're lost. You're dying. This is what death feels like. What should I do? The light. The room. Go towards it. Find it. Focus. Look. Focus. Two more. ได้แล้วหนึ่ง Where are they, son? Where's Dillian? ต้องรอไอ้ตัวนั้นมา Don't let it see you. Don't get lost. Don't let it see you. You'll start to burn. Going. You'll There burn. it is. Move โน้ away. น Don't let it look quick. Where's Dillian? This is taking too long. Can you hear him? You're Two lost. more rooms. อ๋อต้องเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ One more to find. One more. One more. That's it. เหลืออีกหนึ่งไปได้ The other symbol. You're lost. Where is he? เฮ้ยเกี่ยวแล้ว โอ๊บ You've got find the gate. Get out. Run. Don't let him look at you. วิ่งอยู่ Move away. You're lost again. นี่ไงทางออกอยู่นี่หนีตัวอะไรอ่ะรอดแล้ว Senua! Senua! What happened? They're blaming me for the plague. They say that I'm cursed.
What if they're right? How would they know such a thing? Are they gods? None of us are. They're just people. Good people, but they're scared. They're afraid of what they can't see. Like children scared of the dark. They make up stories to fill the void. It doesn't make them true. What if my father was right? You have to step out of this darkness. Let them see who you really are, like I have. You're not a monster. Without you, this darkness has made me a monster. What if this is pointless? What if you're wrong? What if this has nothing to do with the sword? What if we're wrong? The sword will never be yours. เสร็จไปสองแล้ว What if this is the end? It's just a trick. It's just a pointless test. You've been fooled before. You could be fooled again. Being tested. มี3มี4วะเนี่ย You don't know. It's just their game for you. You never know which way it's going to go. ไปอันที่ I want to 3 tell you a เริ่ม story about a god of the Northmen called Balder. The second son of Odin, he was beautiful, good, and wise. He was fair of feature, he spoke fair words, he gave fair judgments. Light shone from him. Only good things were told of him. Yet he was the first of the gods to die.ยังมีหน้าด้วยมันมีหน้ากากอันใหญ่โตมโหฬาร What is it? What does it say? Be careful. It's not safe. Trust us. What does it say? ที่ยังไงวะ Gods. The mask is here to watch you fail again. อันนี้อาจจะต้องทำที่หลังไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้ที่หลังอะไร You want to see what the mask sees? No, she doesn't. Where are we? What is this? It's ต้อง the เข้ามาดู same. โลกความจริง It's another world. ไม่ใช่ดิต้องเข้ามาอีก It's ที่ not หนึง right. It's fixed. What happened? Bridge is fixed. Let's cross it. The Northmen tell this story about the death of Balder. It begins with dark dreams. Night after night, Balder dreams of his own death, and the gods fear แล้ว for his ยังไง life. ต่ออ่ะ So Balder's mother makes everything in the world: งั้นเราเอานี่ลงก่อนเลย water, iron, stone, earth, wood, beast, bird. เอ้ยแต่มาหันหน้ามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ He loves you. Calling you. Dillian. ลองดู Nearly healed. เนี่ยประตูเปิด Mistress of death. โหต้องสลับไปมาแบบนี้ด้วยเหรอ The gate is open. Go through the gate. Go through it. It's dangerous. Follow it. What's แล้ว behind? ข้างในมีให้ส Where ลับ will ปะ it take you? It's not safe. มีด้วย Dillian. There he is. There he is. What are you waiting for? Quick, find a way. Find him. Go through him. Before he disappears. Dillian, don't lose him. Where is he? Where's he gone? We're in the wrong world. He's not here. She's in the wrong world. He's
He's not in this world. He's in the other one. He's in the other one. He's in the dark world. The dark. การ์ตูนนี้มันใส่โซ่ The dark. The world once seemed so simple. Black and white. Darkness and light. Narrow dividing lines of our own making. Dillian taught her to see further. To peek through the cracks and see the worlds of colour stretching away from the gloom. หรือว่าเงาวะ And Senua explored new paths ว่า into the มันไม่มี unknown. อาจจะเป็นเงาก็ได้ Mother, นี่ไง is it really true that all things ขึ้นข้างบนขึ้น promise ข้างบน to ขึ้น keep ข้างบน him ขึ้นข้างบน safe? ขึ้นข้างบน I did not ask the mistletoe, Balder's mother confesses. นี่ไงจริงด้วยเงา I thought it was too young. Oh dear. Why isn't he here? แล้วก็ออก He's gone. He's in the Remember dark him world. whispering in your He's ear. gone to the dark เพราะว่าเราได้ world. แล้ว You're in the wrong world. He's in the other world. The dark world. Without you. She thought she had light within her. นี่น่าจะมีตัวว่ะ She is pure darkness. โอ้ต้องกลับไปกลับมาจริงๆด้วยโอ้เปิดนั่งง่ายไม่ต้องมีอะไรเนี่ยไม่น่าง่ายแบบนี้ก็จริงเด็กวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้เลยเหรอรู้สึกว่าโลกนี้สงบกว่าโลกนี้มันแปลก Do you know? Was it worth it? You're still alive and Dillian's dead. He doesn't deserve to be dead. How does that make you feel? There he is. Where are you taking He's me? up there. He's up there. How do you get up there? There's a way. There is a way up there. Find the way. She can. Didn't she? You're nearly there. She'll find the way. Nobody will love her. Nobody will love her now. Can you remember what love feels like? Look what happens to the things she loves. She destroys the things she loves. ได้แล้ว Loki makes a dart out of mistletoe and goes to the gods as they throw things at Balder. The blind god, Huth, was there. Loki asks him why he wasn't taking part. Huth says, I cannot tell how the gods mourned Balder. His body was to be burnt on his ship, 3 อั but น they เลย could เหรอ not manage to push it into the sea and sent for a giantess to do it. She comes riding a Years wolf. had passed since she left her father. ต้องมาหา She โลก trained นี้ก่อน hard alongside her friend, Dillian. ถึงจะเจอกันเลย She saw things no one else could. Patterns,
Shapes. ได้แล้วหนึ่ง An intuition that made her an exceptional warrior. Friendship turned to love. But the shadow of darkness never let her go, and she was caught between two worlds. They mean nothing. That of Zinbel and her past, Special. and Dillian, Could all be a waste the of future. time. What if the gods are just toying? Two realities tearing at her soul. Messing with her. It wouldn't be Be the first time. เดี๋ยวนะ สลับกันอะ Do you remember the way he looked? งั้นเปิดประตูนี้ก่อนล็อก Dillian saved you from them. อันนี้ก็น่าจะล็อกจากข้างใน What does it feel like to be in love? Overcome with grief, the gods send Hermod to ride to Hell and ask Hela to let Balder return home. All the gods are weeping, he says. Are they? Asks Hela. We shall see if he is truly missed. If everything in the world will weep for him, he shall go back to the gods. But if even one thing refuses, Balder stays with me. The gods send messengers everywhere. Weep for Balder, weep him out of hell. And everything wept. Men, beasts, ต้องไป earth, ต้องไปของข้างนอก stone, เพราะว่าต้องหน้ากาก trees, หน้ากาก metal, ไม่กาก everything, ก่อน except for a giantess they find in a cave. Balder was never my friend, she says. Let Hell keep what she has. The Northmen. Everything gets broken. You killed him with your love because he believed in you. ไม่เห็นมีตัวเลยเป็นน่าจะ Wasting your You have no time for this. เท่สองได้สองแล้ว แล้วก็เราต้องให้ปลดล็อกอีกอันหนึ่ง They set you trials to distract you. set you up, and now they're going แล้วก็ to ต้องวิ่งกลับมาใส่หน้ากากอีกรอบหนึง laughing at you. Closer to Dillian. Dillian, letting this get in the way. If they are just to tire you out, make you weak before the battle. Dillian didn't believe in the ได้ curse. แล้วนี่ไงไม่อยากเอ๊ะเรียบร้อย What if this is pointless? What are you doing? The Northmen tell how the gods punished Loki for Balder's death. They captured him and took him to a cave. They fetched his two sons and turned one into a wolf. ต้องเข้าหรือเปล่าไม่รู้ขอเข้าหรือเปล่าโอเคต้องเข้าทุกคนแล้วลงถ้าเรามีดาบน่าจะได้สู้ตรงเนี้ยแต่ไม่มีก็ดีแก้ไขปริศนาอย่างเดียวแรงเพลิงช่างมหาศาลยิ่งนักไอ้ตรงนี้ไงที่เราจะไปสู้กับบอสอ่ะโดนมันตกข้างล่าง Couldn't see the darkness within you. ต้องไปจริงเหรอทุเรียนไม่ได้ยินกับหน้าตา Be quick. Dillian never much cared for the ไปหา underworld ทุเรียนกันนะ and looked dimly upon the druids, like her father, Zinbel. I guess he took after his father, a chieftain who believed nothing he couldn't see, Very careful. and he happened to be blind. She felt safe in Dillian's arms, had to see the world through his eyes.
Slowly, the darkness that had bound her so tightly began to unravel. Go to him. Go to him. That's it. Quicker. รู้น้องรู้เซ็กซี่แต่ทำให้พี่เดี๋ยวเรียกก่อน No! เรียน It's your fault. He's disappeared. อย่ากระโดดตามนะ มันคือวิธีการที่ทำให้มึงโดดลงไปตายเป็นตัวตายตัวแทน Senua, นี่อ่ะไม่ใช่เขาไม่แกะ your father cannot understand your darkness. นี่มันหน้าคนจริงๆเลยปะเนี่ย He cannot see through your eyes. No one can. My own father was born blind. Doesn't have the faintest idea of what the night looks like. The word dark to him means as little as the word light. So someone is afraid of the dark. Should we fix them by taking away their sight? Would you give up the beautiful world that you, and only you can see, just to be rid of your nightmares? Or is this the price you pay for the gift you have? A gift that makes you so special in my eyes. Just another part of the person I love. I left for the wilds to protect you from my darkness. Because I love you. เป็นแฟนกัน But it made it worse. I'm so sorry. Killing you would be too easy. เหมือนยังเหมือนยัง Memories to torture you. บอกนะว่าเหลืออีกอันนึงอ่ะ Inside, you're disappearing one memory at a time. จริงด้วยว่าเหลืออีกอันนึง Every โอ้ time you remember, it disappears. อัน They're สุด gonna ท้าย take everything. They're not yours anymore. They're gonna take มี everything ทั้งหมด you 4 อัน have, the นี่คืออัน memories สุ of ดท้าย ghosts. They แล้วเราก็จะได้ดาบ เล่ม They're eating you from the inside. ใหม่ To kill your soul. They want to crush it. The Northmen say that their all-father, Odin, gave his eye in exchange for a drink from Mimir's well, the well of wisdom. In blindness, there can be wisdom. Only by giving can you receive in return. For this reason, I give my life and pass on my stories of the Northmen to you, Senua. Where am I? I can't see. Who's there? Can you hear me? I'm right here. Can't you see me? No. Help me. Breathe slow. It's the darkness. Stay still. Empty your thoughts. Tell me what you ตึ๊ feel. บเลยอ่ะ The breeze. Good. ความรักทำ And ให้ there คน is ตา a บอ way ด out. I can't tell where it comes from. Yes, you can. The others. The voices. They've gone. I'm still here. ทำไมมาทำให้ตัวละครตาบอด So quiet. แต่มันต้องมีอะไรดิ So dark. It's okay. Listen to your ต้อง own หาของ breath. หรอ วิ่งไม่ได้ด้วยนะ Feel it rise and fall. Good. ที่ใส่นะ Be aware of everything you Where am I, what? hear Where am and I? feel. Let your senses guide you. โอ้ยเชี่ยถ้าเป็นจริงๆนี่คือหลอดตายเลยเนี่ยเนี่ยไปไหนอะไปไหนเนี่ย
think I'm somewhere else now. But the breeze is gone. Use all of your senses. Let the world speak to you. What do you hear? I hear water. Go to it. นี่มันบันไดลงอยู่ไหนวะ Let's reach the water. Good. That's your way out. พุดอีกเยอะเลย Follow it upstream. I'm so sorry. I thought I left this all behind. Don't be sorry. It's not your fault. He was right. It's inside of me. It won't let me go. Senua. My father. He taught me the hardest battles are fought in the mind, not the sword. ไกลอยู่นะเว้ยไกลอยู่นะเว้ย I'm a coward. Prove that for me in the warrior tribe. This is just another battle. You can beat it. This isn't your bed. You don't have to help me. I want to. Besides, you are going to be a great warrior one day. We need people like you. ไอ้ศพนี่เราเหยียบได้หรือเปล่าวะถ้าเราเหยียบทำไมเยี่ยมเลยก็ชู้ข้างๆหูดิ What you're thinking. ไม่ชู้อยู่ซ้ายด้วย He's not really here. It seems there's no escaping the past in this place. รู้ได้อย่างไร So she's forced to relive it. To what end? There is a house. นี่เหรอ I don't know what's inside. Don't be afraid. นี่ไงหน้าทิ่มเลย เขาบอกให้มึงโดดมึงก็โดดจริง Something in here. Do you see it? No. Then it ๆ cannot มี see ตัวนึง you. เว้ย Quietly move past it, one step at a time. เฮ้ยไปไหนวะ โอ้ออกมาแล้วออกมาได้แล้วออก It's มาได้ not แล้ว following me. Leave it behind and keep moving forwards. มีข้างหน้ามีอีกน่าจะเป็นเสียงมั้งนี่ไหนตัวนี้จิ้มมองไม่ค่อยเห็นด้วย ไปไหนอ่ะ มันเยอะจังอ่ะทางโน้นแน่ๆ
อุ้ยอุ้ยเฉียดนะเฉียด I think I'm in a house. It stinks เงียบ of death. The darkness is testing you. You are in control. เราจะตายแน่แค่ตกไปก็จะตายอยู่แล้วต้องโดนมันกินอย่างนี้เฮ้ย A well. There's a well. Don't turn back. You're getting close. Oh, Dillian. Help me. yeah. Come to yourself. น้องหวักขึ้นอ่ะ Dillian. Is that you? I can see a light. ใช่แล้ว I can see you too. วิ่งนั่งแล้วตามหลังมันนะไม่ใช่แบบวิ่งแล้วไม่แห่มันขโยงก็ไม่เอานะตายถึงแล้วเว้ย She could spend hours, เก่งชิบหาย days even, trapped within herself. ยิ้มเลยแล้วก็โดนไม่โดน You see me? อันนี้มันคือมันเล่นกับความทรงจำกับแล้วก็จิตใจของเราเองหรอ Yes. ทดสอบหรอ Your eyes were open, but you were ก็เราคู่ควรที่จะได้ดาบหรือเปล่า gone. And when it finally let her go, she could be anywhere, with no memory of how she got there. ฉากนี้แม่งสวยว่ะ When it comes for me, I have no power over it. But here, for the first time, someone was there to help. But I heard your voice. You brought me back. You found your own way back. All you needed was a little help. A little hope. เฮ้ยนี่ยังมีสัญลักษณ์อยู่ตาบอด You've done it. You did it. The warrior trials. Go get the sword. You did it for the sword. You have to get the sword. With grammar reforged, และ you แล้ว will have Odin's blessing ทั้ง to 4 walk อันแล้วก็ a goddess into the halls of Helheim and challenge ต่อไป Helheim ก็คือการดึงดาบออกมา So Dillian was helping me. And the กระดาษ sword เล่ will ม lead นี้ me น่าจะ to แร it. ง Like when we เพ first ราะมันมี met. ลำแสงอยู่แล้วจะแรงคิดว่าเดี๋ยวเลย Dillian gave her the strength to Đừng pass the lời, warrior nhổ. trials, and she saw a way out, ธรรมดาเล่มนี้ to leave her past behind, and become a warrior in Dillian's clan. The sword is tainted by the gods of darkness. Leave it.
มีคนห้ามใช่ไหมสนใจ He wants me to take it. เหนื่อยแล้ว You will pay a price for this. ต้นไม้ก็จะพังใช่ไหมอ้าว But years later, with Zinbal's parting words still haunting her, the darkness came back with a vengeance. A plague. Everyone suffered. My father was not supposed to die like this. พ่อมันเหรอ Do you see it clearly now, Senua? The suffering you've caused. This is your fault. You brought this plague to us. You have blood on your hands. โอ้เข้ามาในนี้แล้ว They're coming for you now. They're coming. They're coming to get you. ดาบเล่นใหม่ของกู Hold สี your กำเนิด heavy ขึ้น strike. Hold it. Hold the heavy strike. Hold it. Unleash the sword. เจอกัน Must remember, she can focus. It's inside her. ฟันได้เลยปะ The mirror. Her focus is gone. She can do it. It's coming back. Stop them. อ๋อกดผิดปุ่มก็ว่าไม่บล็อกไม่ได้ You can do this. Focus. อ๋อถ้าบล็อกก็ติดเหมือนกันกดผิด Finish ปุ่มอยู่ this. End it now. Get up quickly. Get up. Watch out. ให้มันฆ่าไปก่อนคือวิ่งแก้ไขปริศนาเยอะจนไม่ได้สู้จนลืมปุ่มไปแล้ว They're coming for you now. They're coming. They're coming to get you. The mirror focus. It's building. He's too fast. Focus. Focus. Now. Focus. Focus. It's the only way. You're strong. Focus. Focus now. Focus. He's finished. เยียตาเลยเหรอ There's nowhere to run to. There's no In the sea of corpses, the corpse waved through itself over the ones I loved. The ship broke up under them. The ship that had sailed from the land of shining fields. มาเซฟ Their memorial มาเซฟมาแล้วยังวะ stone is sacred. Come not here in the sun. Come not with a sword. Come not crying over a naked corpse. Come not with disturbed ออกมา mind. ดีจังวะว่าเดี๋ยวพักก็แค่นี้ก่อนจากเกมนี้เราเล่นมา She's lost. She's lost. 3 โมง She doesn't know where she's trying to get to. เดี๋ยวจะเป็นไงไม่รู้เลยเนี่ยน่าจะใกล้จบแล้วรอบหน้าจบแล้วรอบหน้าเล่นจบเลย